Шьыжьнаҵы ақыҭақәа рҟынтәи анхацәа рҽаҩра иазкны иахьаларҵо аҭыԥқәа ируакуп ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз. Араса, афеихуа, ахәырма, амандарин, ажәакала, ҭагалантәи ашәырхкқәа абраҟа ирыдыркылоит. Ахәаахәҭыҩцәа анхацәа рҿы иаархәо аалыҵ анырацәоу убап, аха иахьала рыҵәахырҭақәа ҭацәын уҳәар алшоит. Ахә рзышьҭыхӡом, иаазгогьы игәаԥхаӡом ахә иаҳҳәо. 20, 40, 40, 50 ҳҳәо. Уи иарбану? Уи аҟәаз рҭахуп 50, нас хәыҷык еицәоу 40, 40, иара изын ицәмаҷуп ахә. Афеихоума шәызҿу? Афеихоуп сызҿу. Амандарина макьана ицеиӡом, ицәеицәоуп. Ус хәыҷык аӡәык-ҩыџьак ааины имҵаауазар, ус иргаӡом. Хар амаӡамызт абри ахәымшка абнахь хәыҷык ианааныркыла, ацара иаҟәыҵит, нас ачымазара хәыҷык ара иаҳԥырхагахеит, арахь ичмазаҩхаз ҟалеит, изымцоз аӡӷабцәа ҟалеит. Азыҳәан, нас уиаҟара иузымҭиуа иҟалеит иара. Ҳарҭ зегь ҳаилоукыр, 2-3 тонна аныҟаҳҵо ыҟоуп. Аха аҭира цәгьахоит. Аҳәаа аҿакра хышәшәаауам. Кьылак азын 20 мааҭ иаҳшәыҟәуп. Ашәыр аҳәаа иахыганы аҭира иадҳәалоу ауадаҩрақәа ахҳәаа рзиуеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ҭеллагьы ус ҳколлегацәа рахь ҳазцәырҵыз, ус еилаҳкааит, амашьынақәа рацәаны идыргьежьуеит Урыстәыла аганахьынтәи. Амашьына хәыҷқәа роуп сызҿу, нас 50 кьыла зго, 20 кьыла зго афеихуа ргоит, мандарина хәыҷык ргоит, даҽа хкык ашәыр ргоит, идыргьежьуеит, убри ҩымш-хымш аҟара иадхалоит рҳәеит, убри зыдыргьежьуа макьана еилкааны иҳамам, убри аԥсахрақәа ицо рзыҳәан акәхап, еиҳарак изоуа. Ҳа ҳганахьала аԥынгылара аҟаӡам, нас уаанӡа ишыҟаз еиԥш инкыланы, уа абри аҭахуп, абри шәатәуп ҳәа, ара акарантин аҟынтәи ашәҟәы рыман дааит, ахәқәа шаҟа иагдыржьыз, 300 мааҭ иаԥсаз 50 мааҭ аҟынӡа инаргеит, нас абланк иишәоз. Абарҭ зегьы-зегьы ззаҟарҵо, нас анхаҩ изыҳәан имаҷны ишәаларц инахиго анхаҩоума, нас знапы алаку. Партиа ҳәа иԥхьаӡоуп 50 кьыла еиҳаны ианырго. Убра, нас, ашәахтәқәа иаҟаз уаанӡа иаԥырхагақәаз зегьы-зегьы аанкылоуп. Дара шьапыла иахьирго атаможниа, нас, аҳазалхрада уаҳа ара ааигәара аӡәгьы дымнеи ҟаҳҵахьеит. Уа карантин аҟан, уа госстандарт аҟан, анкьа иҵегьы, нас, даҽа служба наплакқәак аҟан, дара рышәҟәқәа рыла, аха урҭ шьапыла иахьирго уажә урҭ рааигәара аӡәгьы днеиӡом, абри, нас, аҳәаа иахылаԥшуа, нас, аҳазалхыҩцәа рыда. Ҳара ҳазҭааз Аҟәатәи аџьармыкьа шәырла ибеиоуп уҳәар алшоит. Шамахамзар, ирҭиуагьы аҭыԥантәи ауп, аха аҭиҩцәа излаҳарҳәаз ала, аахәаҩцәа маҷуп. Баабома, абра апакет иҭагылоу, абра ҵаҟа, абри зегьы касыжьуоуп, избанзар ицаӡом. Ақыҭатәи атовароуп, абра ҳара ҳтәқәа иаарго ртовароуп. Наҟынтәи иаарго ҳәа егьсымбац, егьрымсымхыц. Наҟынтәи иаарго рыхә цәгьоуп, са исызгом, изго дыббап аха. Аа, иахькажьу. 60 ҳәа иаасхәан ахә карыжьын, ана 50 нырҵахьеит, уажәшьҭа уигь сзыҭиҵом, акомпот ахь изгароуп. Урыстәылантәи атауар сынтәа акәым, ҵыԥхгьы. Уи зегьы иргоит, ахә анымариаз аныргоз иаҳгон, конечно. Сынтәа иҟоума уҩыза? Сынтәа исымбаӡац. Ҵыԥх иаҟан. Анхаҩы иџьабаа иԥылеит рҳәоит иҽаҩра анбеиаха. Ихашәалаз акәзар, ахә бзианы аҭира анилша. Амармалташьтә ԥты иаҿагыланы имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны сынтәа ҳтәылаҿы аҽаҩра бзиахеит. Аха апандемиа иахҟьаны уи аазхәо маҷхеит ҳәа азгәарҭоит аҭиҩцәа. Ус иԥхьаӡоит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуагьы. Ҳаԥхьа ишьҭоуп ацитрус шәыр аҭагалара. Аџьармыкьаҿы ицәырыргахьеит, аха мҽхакы ҭбаала аизгара иадҳәалоу аусқәа макьана ирылымгац. Аҟалара иазыԥшуп, аӡәгьы изимаӡаӡам Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы Аԥснытәи амандарина зегь раасҭа иаархәо ашәырқәа ишыруаку. Еиҳаракгьы иара еиҳа ианаархәо аамҭа ҳәа иԥхьаӡоуп ашықәс ҿыц аламҭалаз. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амандарина аҳәаа иахыганы аҭира апроблема ацын. Аброкертә усбарҭақәа еиқәдыршәоз ақьаадқәа рыла кьылак амандарина аҳәаа ахыгара 12 мааҭ рҟынӡа артәон. Аҳәаа иахыган аҭира изаԥсамызт анхаҩы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, ари азҵаара Аԥсны аиҳабыра аӡбара рылшеит. 13, 14 мааҭ кьылак азыҳәан иргозҭгьы, анкьа 10 мааҭк ргозҭгьы, абыржәы аиқәышҭра ҳамоуп, 6-7 мааҭк еиҳамкәа, нас, ирызтәаларц. 7-8 мааҭ рҟынӡа иоуп, аха Урыстәыла аиԥсахрақәагьы ыҟоуп аганахьала. Аҳазалхратә наплакы Шәача иҟаз ҟәырхын, Краснодар аҿацәахь иргеит. Убри ихырҟьаны уагьы даҽа усқәак цоит, егьырҭ хәыҷык ԥырхагақәа иауит, аха амза акынахыс ишьақәгылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Акынахыс ауп ҳаргьы нас ибзианы ианалага амандарина ахыгара. Убысҟан азыҳәан 6-7 мааҭ иҳамхароуп анхацәа рзыҳәан ахыгара. Макьаназы амандарина ахә шьақәыргылаӡам, аха аспециалистцәа излазгәарҭо ала, Ԥсоутәи аҳәаа иахыганы зҽаҩра зҭирц зҭаххо анхаҩы изыфеидахоит. Аҭыԥан изҭирц зҭаххогьы раалыҵ ахә еиҳаны ироурц рылшоит егьырҭ ашықәсқәа раасҭа, аҳәааҿы уи иартәоу ахарџь анмаҷха, анхаҩцәа ирзыршәо ахәгьы еиҳахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.